Bonzour zot tou, mo espere zot bien, zot finn pas enn bon wikenn, zot pe kontign lav zot lame e sirtou zot pe res lakaz. Alor, kouma zot trouve lor tablo, zordi mo pe explik zot lakor bann azektif. Me parski sa leson la li bien long, mo pou fer li an trwa parti, donk vini demin e revini apre demin, nou koumanse. Dabor, zot kapav koumans par fer kat kolonn dan zot kaye, koumsa zot pou ena enn zoli tablo pou met zot lexplikasion. Dan premie kolonn, zot met maskilin singilie. Dan deziem kolonn, zot met feminin singilie. Dan trwaziem la, maskilin pliriel. Samem ki apel lakor la, setadir kan zot met li dan feminin, dan maskilin ou pliriel. E finalman, feminin pliriel. Nou get bann azektif ki terminn par ER. Exanp, leze. Zot ena bann lezot ankor, kouma fier, amer, ser. E dan feminin, zot ekrir terminezon la. Zot razout enn E, me pa bliye, zot met enn aksan grav isi. Li vinn donk lezer. Isi, zot gard terminezon kouma zot ena dan maskilin singilie, me pa bliye razout enn S. Leze avek S. E feminin pliriel, kouma mo dir zot, zot razout enn E, zot met aksan grav, e parski li pliriel, zot bizin met S. Li vinn donk lezer. Dan enn exanp, mo kapav dir un plat léger, isi une salade légère, normalman salad, mo krwar li lezer mem. Answit, pla, nou met li dan pliriel, des plats légers. La, li maskilin, mo'nn gard ER, answit mo'nn razout S. E finalman, des salades, li feminin pliriel, mo met li dan feminin, apre mo met S la, mo pa bliye. Vwala. La, nou get enn deziem explikasion, bann azektif ki terminn par F. Seki zot bizin fer, mo donn zot enn exanp la, neuf, zot siprim F la, zot met VE dan feminin singilie, li vinn donk neuve. Isi, zot gard F ki zot ena dan maskilin, me pa bliye razout zot S, sinon li pa bon. E la, mo dir zot anlev F, met VE dan feminin, me pa bliye met S, parski li feminin pliriel. Nou pran lexanp, un pantalon neuf. Mo gard li koumsa. Une robe neuve. Kouma zot pe trouve, rob li feminin singilie, mo'nn anlev F, mo'nn met VE, vwala. E isi, neufs avek S, des pantalons maskilin pliriel, maskilin, answit pliriel, mo met S. E isi, neuves, exanp, des robes, li feminin pliriel, neuves, mo'nn met VES. Mo espere li, ankor enn fwa, bien kler. Trwaziem reg, mo explik zot bann azektif ki terminn par EL. Exanp, essentiel. Ena boukou lezot ankor, kouma artifisiel, natirel, siperfisiel. Isi, terminezon la li EL, zot azout enn lot L, apre zot met E. Li pou vinn donk esansiel. Vwala. Isi, zot met terminezon kouma li ete dan maskilin singilie, me isi li pliriel, mo razout donk enn S. E isi, mo'nn dir zot razout enn L, met E, plis zot met S, parski la nou dan kolonn feminin pliriel. Donk, dan maskilin pliriel, li vinn essentiels, TIELS, e isi, essentielles, TIELLES. Mo donn zot enn bann lexanp. Mo kapav dir un bouquet artificiel, mo'nn gard zis EL, me isi mo kapav dir une fleur naturelle, li feminin, mo double mo L, mo met E. Answit, isi, mo met bouke la o pliriel isi, li vinn de bouke S, artifisiel, S, e finalman, dan feminin pliriel, mo kapav met de fler. Fler, li feminin, isi ena S, donk zot trouve li o pliriel. Mo met naturel, E, L, L, E, S. Mo espere zot finn bien konpran nou bann azektif ki terminn par ER, F ek EL. Mo propoz zot revini demin, nou pou get bann lezot terminezon pou fasilit zot aprantisaz. Mersi e kontign lav zot lame e mo retrouv zot demin.